Okay, so ang bag nga rabi amin nga ramirin ti video kay lang iti sumardalan dagiti ububing tatagat makunkunay nga Pentecost Sunday so importante dahito yung okasyon kada tayo nga Kristiyano dito'y lubong Kristiyano kahit kung sa uwan dagiti tao nga mamati iti Santa Trinidad dagiti tao nga mamati nga ti Espiritu Santo ket Dios matlaen kasla ni Apo nga Jesucristo ken kasla iti Dios Ama. Okay? So diretso ko nga iti text to tayo tatang rabii iti text to tayo kakabsat ket maadaw iti Ebanghelyo ni San Juan kapitulo 7 versikulo 37 hingga na 39. Okay? John 7 verses 37 to 39. Okay, ket kunan na ditoy. Iti maudi ken kang runaan nga aldaw iti fiesta nagtakder ni Apo Jesus ket kinunana iti napig sa timak siya sinuma na mauwaw umay kanya tapno minom. Kas kuna tinasantuan na surat agayos to dagiti karayan ti sibibiyag adanom manipod iti puso ti siya sinuma na mamati kanya. Sinaoda ito ni Jesus may papan ti Espiritu ti Dios adandanin awaten dagiti mamati ken kuana tay ti dayta a tiempo saan paya na ito ti Espiritu agsipod tadipay na itanok ni Jesus. Dayto iti mensahe para kada tayo tatang Domingo. Itangal daw ti seseret ti maudi nga persona ti Santa Trinidad ti Dios Espiritu Santo ditoy lubong. Isu ati makder ni Apo Jesus sana imbaga itinapigsa timek dagiti banag nga ramiden ti Dios Espiritu Santo ti biag ti maysa nga mamati. Kaskasaba dagiti Hudyo ket nakatugaw da no iti daytoy nga pasamak ti makder ni Apo Jesus sana impakdaar ti sasangpet ti Espiritu Santo. Amin. Amin nga inkari ni Apo Jesus nga bendisyon iti maysa nga tao nga mamati ket Dios Espiritu Santo iti manglepas. Biag nga saan nga mauwaw iti danom adda pudno nga ragsak uray pay napno ti lubong ti riribok adda pa nakakontento uray basit laeng ti kwarta ken sanikwa okay. Adda kapya iti puso ken adda silaw iti uneg ti pagtaengan. Amin dagitoy ket mapasamak babaen ti tulong iti Dios Espiritu Santo. Nalpason na Jesus ti pan nakaisalakan iti sangalubungan intednan ti dara ken biag na tapno ti basol ket malinisan ngem kasapulan isu nang agsubli iti gloria tapno isagana na ti pagyanan tayo to. Okay. Nagpintas dayta nga lugar. No daytoy lubong nga pinarswa ti Dios. Kuno mga aldaw lang kung nakapinpintas kasanon tupay nga ta diyan sagana na po tayo mga Jesucristo iti adu-adu nga aldaw. Mabati dagiti pasurot na dito'y lubong tapno mairugi manen ti sabali nga misyon ng ti Dios Espiritu Santo ti manidaulo. Anya daytoy baro nga misyon nga aramiden ti Dios Espiritu Santo. Ti panangipakaammo, ti pan nakaisalakan, kadagiti amin
nga tao dito'y lubong. Kat nairaman tayo dita nga trabaho ti Dios Espiritu Santo. Amin nga pasurot ni Apo Jesus kat kasapulan nga ipasa na dagiti dadduma ti pan na kaisalakan nga naawat na. Dito'y pagilian tayo nga Pilipinas ti makunangan na loom kana doon ti mabalin nga maapit. Okay. At kahit nasa una ti kakabsat, kat ti Pilipinas nga talagan, okay? Nga adon iti mabalin nga maapit dito. Kahit nasa adu iti mamati, no isuro tayo nga pudpudno, isao iti Diyos, adu iti mamati. Iti kitaan tayo, iti history tayo. Ti Pilipinas, kat dandani sakupan ko madagiti Muslim idi. Okay, so nang may dagiti Espanyol at dahil tayo tinaitulong dahil iti pagilian tayo nga Pilipinas. Okay, naawan dagiti Espanyol ngay may sa tayo mat ko mga Muslim country kat nagligat ngay kasabay iti ebanghelyo kadagiti Muslim, nagrigat nga may kasaba. Ang gapo kadagiti Kastila, sinakop dati Pilipinas ket insuro da. Okay, iti kung tayo Catholicism isu nga daytoy pagilian tayo nga Pilipinas iti mauawagan nga the only Christian country in Asia. Kung tayo man nga Kristiyano, kung tayo of course adu pay lang iti rumbeng nga maisuro, adu pay lang talaga iti rumbeng nga madakamat or adu pay lang iti rumbeng nga mailawlawag panggapit pan na kaisalakan ng naramid ni Apo tayo nga Isu Kristo. Numampay ti Roman Catholic, kabsat tayo nga Roman Catholic, kat isursuro da iti parehas nga Dios nga daydayawan tayo ti Santa Trinidad, ti Holy Trinity nga ay kasapulan nga maadalpay, okay, maadalpay iti sursuro panggap iti pan na kaisalakan. Yat importante mo ti pan na kaisalakan kat inaramid ni Kristo. Ang ang agaw iti membro no di kat isuro iti pudno. Okay, di matitagag agaw iti members eh. Importante lang kat isuro tayo kumadjay mensahe iti ebanghelyo. Diyay iti importante. Naragsak ti biyag tinadakapya pa ilang ti pagilian tayo. Nung saan yagtalinaad da itoy, umailat ta ti panawan ti rigat, kan umirot, ti ikasta nga mangiwaragawag ti sao ti Diyos. So, ito yung ekspektaran nga kastoy kanayon. Okay. I believe nga danto matiti panawan nga nagrigat to nga ikasaba iti ebanghelyo. At danto, kita tayo ti sangalubungan, kita anto, dagiti kakabsat tayo, Kristiyano iti dadadu mga lugar, parparigatan, dagiti, na dumadumang nga tribo. Apay nga, Kristyanismo ti kasta-kastada. No, isuda mo ti umay dito lugar tayo, katantayo mo an-anuan ni suda, da iti, waya-waya dito da ito iti, pagilian tayo nga Pilipinas, at da iti, liberty, may panggap iti, relihiyon, kung naapay iti Kristyanismo, idadanas dano, kung nato yung addada iti daddu mga lugar. Of course, iti dayo, umay datoy, makibagay da, kaputa basit da. Kung tayo matimapan ayan da, Kristyanismo matimapan ayan da, kat permi iti ikaskastada. No pa'y nga amin na, ngam, adda iti lugar nga. Kasta, kat adan to matay no, ti China kat anti-Christian da kita. Makunkuna nga, ijay iti, pinanigan iti, gobyerno tayo. Nyangarot, kararag tayo lang ko mga kastoy latta iti sitwasyon, awang ko mga iti may balbalod, may panggap iti relihiyon. Uray man adu iti ko na tayo nga
Manamdamag tayo nga corruption iti government, corruption iti na dumaduma nga institusyon, ng ti liberty, waya-waya kung may relihiyon bataan nga mapukpukaw. Yan tayo kung mga maabutan diyay. Kumahan tayo kung mga mabaw. Kung mga datayo iti mga makihan tayo kung mga makita sa gito'y nga nakamamak nga pasamak. Isu nga tatta nga nalawag pay saan tayo kung mga ilaksid. Isu nga tatta nga nalawag pay ti panawen saan tayo kung mailaksid kinabugan ti Diyos Espiritu Santo no di kat makitinulong tayo tapno dagiti sao ti Dios ket karkaro nga pumigsa nga mangbaliw ti puso iti kaduan. Okay? Amok nga adupay ti manglukat ti pagtaengan na tapno ti sao ti Dios ket sumrek nga masapol nga tayo ipakaammo ti Dios saan nga mangpilit no di ket adda ko marag-o tapno ti Dios ket makapagtrabaho nga nalain. Okay? Kas mamati ka ni Apo Diyos ket datayo ko maiti garamit dito muna nga dang agawis kada dito tao mangi-offer iti panagadal ti sao ni Apo Diyos tapno adupay iti tao nga mamati kinyana. Okay? Iti Matthew 12:30-32 importante la ito kakabsat. Gaputa, tatakot, Pentecost Sunday, isa sangpet iti Espiritu Santo, iso nga dito ikat, importante kada tayo nga mamati iti Santa Trinidad. Kunan na dito Matthew 12:30-32, kunan na. Ti saan ang makikadwa kanyak, busuren nak. Ti saan at tumulong kanyak, nga gurnong agiwara. Dahil ito'y tigapuna, nga ibagak kada kayo, mapakawan ti siya sinuman na makabasol, wenno agsao iti kinadakas. Ngam din to mapakawan ti agsao, iti maibusor ti Espiritu Santo. Mapakawan ti agsao, iti may kontra ti anak ti tao, nung saan na mapakawan ti agsao iti maibusor ti Espiritu Santo. Iti daytoy abiyag wenno iti masak bayan. Okay? Ito may dubli saan na mapakawan ti agsao iti maibusor iti Espiritu Santo. Okay? Kuna na pagkat dinto mapakawan ti agsao iti maibusor iti Espiritu Santo. Blasphemy against the Holy Spirit. Ibagbagam nga ti Espiritu Santo taan nga Dios, ibagbaga tayo nga ti Espiritu Santo at puwersa lang iti Dios, kasi ibagbaga iti kadagdumang nga kulto, biyay ket basol nga aan nga mapakawan. Okay? Ti Espiritu Santo ket Dios, isu iti mangted iti kinasirip, isu iti mangted iti kinalaing, at no dagitoy sakripisyo nga nararami niya po tayo ng Jesucristo ket maawatan kung talagang sumrek iti puso tayo. Okay? Iti banbanag nga mailawlawag iti lubong, ilawlawag iti Espiritu Santo. Okay? Ngarod kakabsat, kasapulan ti panangsukimat nga gusto kadag iti sursuro nga mangmanggan gaputas saan nga rabrabak ti Dios Espiritu Santo. Okay? Dios nga adda kabailan na nga mangdusa iti maysa nga tao nga natangken iti ulo na. So nga ti Holy Spirit, Espiritu Santo ket maysa nga persona. No kahit nga sa iti persona, ti maysa nga persona kahit nga sa ket kaya na nga tumakder nga may maysa. Siya ka, maysa nga persona. Ano person kaya nga tumakder nga may maysa. Independent, distinct. So nga ti
Diyos Ama, distinct iti Diyos Anak, iti Diyos Anak, distinct iti Diyos Ama, kastamot iti Espiritu Santo. Sa basabali dagitoy tallo, may sama Diyos. Man nakabalin ti Diyos Ama, man nakabalin ti Diyos Anak, ken man nakabalin ti Diyos Espiritu Santo. Adaywan tayo kuma, dagiti sekta nga mangibagabaga, nga ti Espiritu Santo ket saan nga Diyos. Baga ako, may basa tatay, nga iti manglais, agsao kontra iti Espiritu Santo ket di iti basol nga haan nga mapakawan. Dagita ket naukom, okay? Dagiti sekta nga mangibagabaga ang Dios ti Espiritu Santo, dagita ket naukomdan ken sabalin ti taray ti panunotda. Kabailanda nga mangdangran ti padada nga tao ken sidadaan da nga matay tapno maprotektaran ti sekta nga ayanda. Makita nga awan kapyan ken ragsak iti puso da ket tilaeng kayat da ket dayaw nga ited ti lubong kadakwaga. Medet ti Espiritu Santo kenyam napakumbaba ka. Nanda nga dengdenggen dagiti sursurom admitarem. Kani kararagang pa lang dagiti tattao nga mangidaddadanes kenyam mga ipilit nga karkari iti debate or agsao iti nasasakit tapno ipakitam lang na sikakat nalalaing no iti dadduma. Iti sekta nga mangibagabaga nga Espiritu Santo ket nga Dios ket adda dagitan idi. Okay, adda dagitan idi, dagita iti makunkuna nga Arians. Okay, Arians. Nagtaod iti adda iti maysa manursuro iti ati Arius tinagan na nga isursuro na nga niapo tayo kanu nga Jesucristo ket pinarswalang ti Dios Ama ken ti Dios Espiritu Santo ket haan nga persona hindi ket puwersa lang iti Dios. Meaning ti Espiritu Santo ket awan ti panunot na, ti Espiritu Santo ket haan nga Dios, ti Espiritu Santo ket pannakabalin laeng iti Dios Ama. Di kang ti Espiritu Santo nga mga pudno dayta kanalawag iti Santa Biblia nga ti Espiritu Santo ket Dios paneknekan na diyan nangyari kada Ananias ken Safira. Nga iti naglastog da ti Dios Espiritu Santo tinangdug sa kinyada. Dinabunyagan na po tayo ng Jesucristo nagpakita pa ti Dios Espiritu Santo iti forma iti kalapati. Pero man nga dibdibatiin da kita gapot dayta ket pudno dayta ket sursuro iti Biblia sao iti Dios ket rumbeng nga patyen tayo. Okay, iti Biblia ket nga nga naisurat tapno daytoy ket dibdibatiin naisurat daytoy tapno daytoy sasaw ti Dios ket patyen tayo. Addaman dagitan tayo kaya nga ilawlawag again bagak manen daytoy addaman dagitan tayo kaya nga ilawlawag ngem dagitoy ket pudno gaputa ti panunot tayo ket adda iti limitasyon na. Ti Dios Espiritu Santo ket napnuan ti anos ken ayat. Kasmet laeng ken Apo Jesus nga naragsak no dagiti tattao ket mamati maisalakan ken maamamuda ni Apo Jesus. Madayaw ti Santa Trinidad, madayaw ti Dios Ama, madayaw ti Dios Anak, madayaw ti Dios Espiritu Santo nga nagtrabaho tapno ti biag ket nabunga ken sisasagana nga sumrek iti pagarian iti Dios Ama. Okay? Itinagan ni Apo Jesus. Amen. Okay, naragsak nga Pentecoste amin. Ti Dios Espiritu Santo ko makatagtrabaho. Tapno may dantaw iti turel kanto nga mabutbutan. Ito nga muno niya ti mangyari. Ag second wave ba? Ag third wave ba? Katagda tayo pa lang dito. Nga matlis kuma adda iti na itulong tayo adda iti naramiden tayo tapos ti kinapudno ket
agwaras. Mapasardeng kuma dagiti banbanag nga kaguray ti Dios. Mapasardeng kuma dagiti sursuro umangkon kontra iti sapudpudno nga sasaw iti Dios. Okay? Naimbag nga aldaw, naimbag nga rabii, naman iti oras nga pangbuyan nyo ditoy, ti Diyos latay iti mangbindisyon latay. Iti kararag tayo, I just want to include Madam Norma Beckler in our prayer for she is still suffering, she's still recovering from the flood in Michigan because the Ellendale Dam leaked, was destroyed, and the whole community of Madam Norma was flooded. So we are praying for your fast recovery, Madam. We love you. Madam Norma Beckler is a very sincere and a very generous supporter of Bethany Lutheran Missional Church in the Philippines, and we thank you very much for your love and for your kindness that you showed. You're always in our prayers, and of course, and also I want also to pray yung kaibigan natin dyan sa Australia, Doc Lito Cruz, kasi yung apo po niya ay nasa hospital pa rin, hindi pa rin lumalabas. Ipanalangin natin para yung apo niya sana maging normal. Bagong silang na apo niya is maging normal, makalabas na sila sa hospital. Of course, kararagan tayo matiti, mission tayo ijay, wala yan, panumalpas kumadato nga, pandemic at may patakdi rin jay, simbaan, iti members ko may jay kat, mudan nga sakripisyo para iti Diyos iti Apo. Amuyo kakabsat, dakkel iti may tulong iti simbahan, iti may isang lugar, para karon no kakastoy nga rigat. Okay? Dita nga ibuyat ni Apo Diyos iti suporta, dita nga ibuyat iti bendisyon. So nga kakaasi iti lugar nga awan iti simbahan na. Di ko mati, panunutan nyo. O mga jay ko, tayo ko man nga tigas, tayo ko man nga nauyaw, panggap iti sasaw iti Diyos. Mabutan tayo kitdi, respetuon tayo iti sao iti Diyos, takmagay kasta tayo nga mabendisyonan. Okay? Kararag tayo nga rod. Salamat Ama, Anak, Espiritu Santo. Dear Heavenly Father, we thank you for this night. We thank you for this devotion that you planned or that you bestowed on us. We believe, oh Lord, that you planned this devotion, you give this devotion, you give this opportunity, so the Word of God will be preached to our fellow men. And we thank you. We thank you for this technology. We thank you for this opportunity that you always gave, so that your word and the gospel will be preached, your kingdom will be expanded here on earth. And we beg you, Lord, to listen to our supplication. First, we pray for the fast recovery of Madam Norma Beckler in the United States. Be with her, O Lord. Bless the workers to work fast, so that the recovery will be fast and will be attained in a short span of time. We pray, Lord, to protect Madam Norma Beckler from sickness, give her endurance, give her patience, and we thank you, Lord, for the blessing, for the opportunity that you gave, so that Madam Norma, we are given the inikam na kami iti gundaway tapno mamamumi o Diyos ni Madam. Sikalataw Diyos kumay iti
mangkit-kita isuna sa jay. Sikaw Diyos, ti pangitalkan mi kani madam. And pinapalalangin din namin si Doc Lito Cruz sa Australia dahil yung apo niya ay nasa ospital hanggang ngayon. Ikaw sana ang magtrabaho, ikaw sana ang gumawa ng paraan para yung mga doctors niya, bigyan mo ng talino, bigyan mo ng pagmamahal, bigyan mo ng lakas ang pamilya ni Doc Lito para makayanan nila ang mga pagsubok sa buhay nila. Ikaw o Diyos, sa mga kamay mo, sa mga kamay mo, pinapanalangin namin ang pamilya ni Doc Lito Cruz dyan sa Australia. Kastamat na biti kakabsat mo ijay. Wala yan, bagulin laon yun. Malpas ko mada ito nga. Pandemic cut, trabaho kami manan, may sa nga bagi, at malpasan jay. Simbahan mi sa jay, kakabsat mo nagdiadilas, sigalat tao Diyos matiti. Mangkit-kita kinyada, pumigpigsa kami pa kumakan, kumaggagat kami pa yung agsuro, bumaggagat kami pa yung agaramit, mission work, malpas na ito nga pandemic. Nagyaman kami, nagiti sponsors na nang tulong kada kami at makapag-deliver kami iti bugas, kararagan ni o Diyos, ang pamilya ni Esther Estrada, ang Tarlac, may isang supporter, takal o Diyos iti, concern na para iti mission, dakal iti may tulong na kada kami, at sikalataw Diyos kumaiti, mang binbindisyon kanya. Samot jay, Kadwami, Glenn Cotton, sigalataw Diyos na kita kanyada, the Zach Eagleman, James Rader, ikaw may Diyos na kita kanyada. Amen. Virginia Roberts, and of course, Bishop Bishop Gregory Jackson, sigalataw Diyos kumaiti, makikita kanyada. Dupay tiket mga dawatan kengka, mga patinggaan, dagiti bibig mi. Sigalataw no Diyos kuma. Iti mangpunno kada iti dawat mi no daman itambingan na ibaga sigalataw Diyos kuma iti mangnayon kada iti nga dawat mi kaputa no awan nga apo mi nga Jesucristo no awan ti pamati mi kana apo mi nga Jesucristo dagito nga dawat mi kin kakatawan iti mama. At ito tibkas mi tinagan niya po mga Jesucristo, may sumot lang kada kami, nang isuro kada kami agkararaga kung unahan mi. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Okay, nagyaman na unay. And then, naging nanos tayo kuma. Nagiti kakabsat, dita walayan, anusan nyo pa kayo pa kumaiti. Sisinuro dita, kailangan mabalin iti, agbiyahe, hopefully, no, June or 2 weeks, 3 weeks from now, at dan nagiti basis nga agbiyahe. Okay, giyaman na unay, iti oras yung nagdengag. Happy Pentecost man ang kada tayo amin. Bendisyon na ko na po Diyos, tinagin tayo Ama, Anak, Espiritu Santo. Amen.